ma olen juba nii kaua selle nagu igapäeva teemadega tegelenud oma kunstis. Nii et ma enam ei mäleta täpselt, millal see, no, kuidas see käis või mis järjekorras. Aga nüüd juba tükka aega tagasi tekis huvi nagu see igapäeva, no kunstnikuna see igapäeva elu ja kunstniku elu, et sa üritad olla nagu efektiivne, et teemad olid juba niisugused kodused teemad minu kunstis ja siis sa üritad nagu nii efektiivne või nii kokkuhoidlikult nagu ja ma leidsin, et kui nad kattuvad, kui ma lasen neil kattuda, et ma ei hoia neid eraldi, siis mul nagu ma olen nagu produktiivsem kunstnikuna. Võib-olla mul on ka kolm last ja kuna nende vanuse vahe on küllalt suur, see tähendab seda, et ma olen olnud nagu kellegi ema üsna kaua ja siis see nagu üritasin nii palju kui võimalik nagu kodus laste kõrval ka kunsti teha. Nii et see on võimalik, et võib-olla see oli algus. Olive Puuvil, nüüd kombineeritud ingliskeel ja eesti keele nimi. Ta on brikolöös. See tähendab seda, et ta on kunstnik brikolöös, ta töötab nagu brikolöös. Ta kasutab seda, mis on käepärast. Ta nagu lahendab oma nii-öelda neid kunstiprobleeme või neid eesmärke, mida ta endale seab olemasolevatest asjadest. Tema on üks sellest doktoritöö nii produktidest. Teda enne doktoritööd teda ei olnud olemas, aga ta on kasulik, sest on võimalik läbi tema nagu kirjutada ja mõelda ja samas siis ka nagu teda väljaspoolt vaadata, et teda analüüsida, et ma nagu ei analüüsi oma tegemisi, vaid ma analüüsin tema tegemisi. Et see on kuidagi mugav või huvitav või ja ta ei ole mina. Siin on, ma ei tea, valguskunst. Siin on natukene nii puuseppatööd, siin on käsitööd, mida veel. Siin on ka keraamikat natukene, siin on natuke puutööd. See on natuke kõike, ta teeb mitte ainult, et ta ei kasuta nagu käepäraseid materjale ja tehnikaid, aga ei ole mitte midagi, mida ta ei suudaks teha. Ta võib-olla ei oska, aga see ei tähenda, et ta ei või seda teha. Et ta ei ole tekstiilikunstnik, ta ei ole, no ta võib-olla oli kunagi skulptor. Siis kui ma hakkasin tegema, siis ka oli ikka see küsimus, et kuidas need kaks asja, kuidas sa tood kokku kunsti tegemise ja siis selle doktoritöö ja niisugune akadeemiline pool. Kuidas need kokku tuu? Ma ikka nagu enam ei maadle võib-olla sellega, aga ikka tekivad nagu küsimused, et kui ma kunsti teen, et kas nad peavad ka mitte ainult alluma kunstile ja kunstitegemisele, aga kas nad peavad ka alluma mingile uurimustööle või minu uurimusteemale ja nii edasi. Ja no see on üks asi, millega nagu kogu aeg tegelen. Miks see doktoritöö tegemine on kasulik, on see, et ta nagu fokuseerib. Ta annab ka mingi struktuuri, et loed, kirjutad, mõtled, siis teed kunsti, teed praktilisi nii füüsiliselt olemasolevaid asju. Et see kõik nagu fokuseerib.